Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, bugün aprelniñ 26-sı, çarşenbe künü. Biz sizlerge Ukraina aqqında haber etemiz. Rusiye Federatsiyasınıñ Şimaliy Kavkaz arbiy mahkemesi qırımtatarı Ruslan Zeytullayevni 12 yıllıq bastırıqnıñ qattı cezasına maküm etti. Onı Qırımda Hizb ut-Tahrir bölügini teşkil etüvinde qabaatladılar. Bu aqta Facebook jurnalist Vladislav Râzantsev bildire. Onıñ sözlerine binaen, Zeytullayevge onlarnen adam qol tutmağa keldi. Bıltır sentâbr ayında mahkeme Ruslan Zeytullayev, Ferat Seyfullayev, Rustem Vaitov ve Nuri Primovğa ükümlerni çıqarğan edi. Olar öz qabaatını tanımayıp, beş yıllıq apis cezalarını alğan edi. Bundan soñ Rusiye Yuqarı mahkemesi Zeytullayevniñ ükmüni lâğu etip, işini ğayrıdan baquvğa yollağan edi. ATO zonasında vaziyet kerginleşti, üç arbiy insan elâk oldı, daa dörtü keçken kün devamında yaralandı. Bunı ştab bildire. Cenkâverler 65 kere ateş açqan edi. Donetsk yönelişinde cenkâverler minaatıcı, BTR silâlandıruvı, granataatıcı ve pulemötlardan Peski tarafına ateş açtı. Büyük kalibrli minaatıcılardan Opıtnoye ve Luganskoyege ücüm etildi. Avdiyevkağa ve Kamenkada işğalciler granataatıcı ve büyük kalibrli pulemötlardan ateş açqan edi. Butovka ocağı, Troitskoye, Zaytsevo ve Novgorodskiy yanında da vaziyet kergin edi. Verhnetroitskoye civarında cenkâverler BMPnı işletti. Avdiyevka ve Novgorodskiy yanında snayperler çalışqan edi. Minaatıcı ve granatatıcılardan İşğalciler Novotroitskoye, Vodânoye, Gnutovo ve Maryinka yanında ücüm etken edi. Bunıñ ile Krasnogorovka, Şırokino ve Pavlopol rayonlarında vaziyet kergin edi. Novotroitskoye tarafına snayperler ateş açqan edi. Ukrainanı Avropa auditoriyası ve Rusiye seyircisi ögünde itibardan tüşürmek, Kreml teşviqatınıñ maqsadı budır. Bunı haber siyaseti naziriniñ muavini Dmitriy Zolotuhin bildire. Qayd etkeni kibi, Rusiyeniñ kütleviy matbuat vastaları bu maqsat içün cemiyetniñ radikalleştirüvi ve til, ırq, millet mensüpligi boyunca bölünüvi kibi mevzularını qullana. Aynı zamanda bu kibi matbuat mahsulatına rastkelgen ukrainliler böyle teşviqat malümatına endi pek sezgir degildir. İdare etüv içün esas auditoriya, avropalılardır. Yani Rusiyede añlaylar, aynı Avropa ve Avropa memleketiniñ siyasiy ziyalılırdan olar ukrain cemiyeti ve ukrain isteblişmentine tesir ete bile. Melez cenkinde esas usul, haber usulıdır. Demek, bu, Rusiyeniñ Ğarpqa qarşılığınıñ birinci eşelonıdır. Ukraina bu kontekstte itibardan tüşürile. Ukraina Tış işler nazirligi qırımtatarı Ruslan Zeytullayevge çıqarılğan üküm sebebinden narazılığını bildire. Mahkeme qararını siyasiy dep sayalar. Bu aqta Twitterde nazirlikniñ spikeri Maryana Betsa yaza. Bunıñ ile qayd etkeni kibi, işniñ temelinde sahte qabaatlav tura. Tış işler nazirligi Zeytullayevni azat etmege çağıra ve Moskvağa diplomatik basqını arttırmaq ricası ile şeriklerine muracaat ete. Avropa Birligi daimiy temsilcileriniñ komiteti Ukraina içün vizasız rejimni tasdıqladı. Bu aqta Çernobıl felâketi yıllığı munasebetinen ÇAES yanındaki çıqışnı vaqtında Petro Poroşenko bildirdi. Qarar Ukraina içün vizasız rejimniñ qabul etilmesine soñki basamağına yol aça. Avropa Birligi Şurası tarafından qanun çıqarıcı teşebbüsniñ soñki tasdıqlavı mayısnıñ on birine planlaştırılğan. Bundan soñ vesiqanı Avropa Parlamentiniñ prezidenti imzalaycaq ve qarar Avropa Birliginiñ resmiy defterinde aşkâr etilecektir. 20 künden soñ vizasız rejim amelge keçirilir, tahminen iyülniñ on birinde. Şçoyno, Koreper, Rada Yevropeyskogo Soyuzu. Daimiy Avropa Birliginiñ Şurası elçiler seviyesinde Ukrainağa vizasız rejimniñ berilmesi aqqındaki tarihiy qararını çıqardı. Avropa qapaları açıq. Şimdi Avropa Birligi Şurasınıñ nazirler seviyesinde qararı alınsa, ketişat soñuna yetecektir. Petro Poroşenko ve Aleksandr Lukaşenko Çernobıl faciası aqibetlerini yoq etkenlerniñ hatırasını añmaq içün Çernobılge kelgenler. Ukraina ve Aqrusiye prezidentleri felâketniñ 31 yıllığında Çernobıl qaramanları memorial kompleksiniñ hatıra divarına çeçek ketirip qoyğan. Bugün olar stantsiyağa da barıp kelgen edi. Ukraina ve Aqrusiye başları tarafından radiatsion havfsızlıqnıñ temin etüvi boyunca yapılğan işlerge diqqat etilmesi beklenile. Havfsızlıq eki memleket vatandaşlarınıñ menfaatındadır. Brifingde prezidentlerniñ aytqanı kibi, memleketler arasında barışıqnıñ saqlanılması içün kerek olğan er şey yapılacaqtır. Для нас надзвичайно важливо, і я в цьому Bizim içün bu ğayet müim bir şey ve eminim ki, Ukraina-Aqrusiye sıñırı er vaqıt dostluq ve muabbetlik sıñırı olacaqtır. İşançlı işbirligimizniñ sıñırı. Qayd etem, barışıq sıñırı olacaqtır. Ve kimse ve iç bir vaqıt Ukraina ve Aqrusiye arasındaki munasebetlerni bozamaz. Aqrusiye prezidenti de bunı kesen-kes tasdıqlay. Patlav aprelniñ 26-sında gece saat bir buçuqta yüz berdi. Kiyevden 110 kilometr uzaqlığında. Bu aqta nevbetteki levhamızda. Крокує першотравень. 30 yıl evelsi mayıs birinde yapılğan fotoresimlerniñ sayısı çoq degil. Radioaktiv Kiyevniñ soqaqlarına çıqqan biñlerce vatandaş ile videolar Sovet akimiyeti tarafından yoq etilgen. 6 künden soñ Hreşçatikten keçken sulh ayaqmaşina qoşusınıñ videoları da silingen. Ondan tek fotolar qalğandır. O vaqıt insanlar bir de bir facianıñ yüz bergenini endi añlay, amma miqyasını tasavvur etip olamay edi. Allo, bu VPÇ2? E, sizde anda ne yana? Esas korpusta patlav. Üçünci ve dörtünci bloklar arasında. Anda insan barmı? E, erkânımıznı köter. Köterem, başlıqnı köterdim. Er kesni, er kesni, bütün zabitler erkânını, zabitler korpusını köter. Patlav aprelniñ 26-sında gece saat bir buçuqta yüz berdi. Kiyevden 110 kilometr uzaqlığında. Çernobıl AESniñ dörtünci reaktorı temelinen yıqılğan. Yanğın başlanğan edi. Radioaktiv bulutlar Sovet Birliginiñ Avropa qısımı, Avropa ve Amerika Qoşma Ştatlarınıñ şarqiy territoriyası üzerinden keçti. Olğan malümatqa köre, avağa uçurılğan uran, plutoniy, tseziy, strantsiyniñ umumiy miqdarı 50 million kürüni teşkil etkendir. Hirosimanıñ bir qaç yüzü kibi. Qazadan soñ aman-aman 8,5 million insan radiatsiyağa oğray. Radiatsiyanıñ qarardan ziyade seviyesi aqqında İsveçiya haber ete. Amma Sovetler Birligi indemey. Birinci bildirüv aprelniñ 28-inde etile. Çünki facianı gizlemege artıq imkân qalmay. 1986 senesi aprelniñ 26-sında saat birni 25 daqqa keçkenle Çernobıl AESindeki dörtünci energobloknıñ binasında onıñ tamirine azırlıq alıp barılğan vaqtında patlav yüz berdi. Neticesinde ise yanğın. Yanğın acele sürette söndürile. Patlav sebebinden reaktor zalı örtüsiniñ çadırı ve maşina zalınıñ damı tüşe. Bunıñ ile üçünci energobloknıñ damı yanıp tutaşa. Neticesinde soñkisi qazaiy sürette toqtatıla. Saat altığa yaqın bu energobloknıñ damındaki yanğın da söndürile. Miqyası aqqında bir söz bile aytılmay. Soñra bayağı vaqıt keçkenden soñ akimiyet añlata. Eali arasında şamatanı kötermege istemey edik. Amma Kiyevde radiatsiya seviyesi 100 qat artqan edi. Çünki yel mayısnıñ biri arfesinde başqa tarafqa esmege başlağan edi. Zeerli körümsiz bulut şeerni qaplap ala. Faqat bayram yürüşini kimse lâğu etmey. ÇAES etrafındaki 10 kilometrlik zonası mayısnıñ üçüne qadar tahliye etile. 30 kilometrlik zonası altısına qadar. Tahliye etilgen insanlarnı amamlarğa alıp baralar. Problemler qar obası kibi arta. Paytahttaki süt mahsulatları artıq radioaktivdir. Suv aqqında aytmağa bile acet yoq. Kiyev şeer icra komitetiniñ yolbaşçısı olğan Valentin Zgurskiyniñ şöyle dey. Şeer suvnı Dnepr özeninden ala, suvu ise Pripyat tarafından aqa ve endi kirlidir. O vaqıtta onlarca büvet qazılğan edi ve kiyevlilerniñ temiz suvnı istimal etmege imkânları peyda ola. Kiyev yolbaşçılığı paytahttaki vaziyetni bir nizamğa ketirmege tırışqanda, kiyevliler öz qurtaruv yollarını qıdırmağa başlay. Sarafan radiosı tez çalışa edi. Radiatsiya aqqında malümat er yerge tarqatıla, aphanelerde yod qalmay. Onı em aş, em suvğa qoşalar. Soñra qırmızı şarap ve raqını satın almağa başlaylar. Bir kimse başqasına olarnıñ radiatsiyadan qorçalağanını aytqan edi. Amma er şey alâ daa öşek şeklinde. Haber qamaçavını Kom. Firqanıñ yolbaşçılığı tek 20 künden soñ toqtata. KPSS MK baş kâtibi Mihail Gorbaçöv şahsen çıqışta buluna. Nedavno nas postigla beda. Yaqında belâğa oğradıq. Çernobıl atom elektrostantsiyasında qaza yüz berdi. Biz nezaretimiz altından çıqqan özek energiyası kibi küçlü felâketke ilk sefer rastkeldik. Bundan soñ kiyevlilerge resmiy tevsiyelerni berip başlaylar, angi mahsulatnıñ istimal etilmesi mümkün, Sağlıqnı nasıl etip radiatsiyadan qurtarmaq mümkün olğanı aqqında añlatalar. Şeer künde bir qaç kere maşinalar vastası ile temizlenile, faqat vaqıt qaçırılğan. Çünki ealiniñ sağlığını tek felâketten soñ bir qaç saat içinde yapılğan areketler vastası ile qurtarmağa mümkün edi. Radiatsiya insanlarnı içinden yaqa. Paytahttan balalarnı tek mayısnıñ doquzında çıqarmağa başlağan ediler. Mektep talebeleri ve bala bağçalardan balalarnı vokzalda toplay ve pioner lagerlerine yollaylar. Bala külküsi ve ağlavından marum qalğan şeer deşetli sükünetke dala. Lübov Zadorojnaya, UATV. Bu daqiqada biz sizlernen sağlıqlaşamız. UATV ile qalıñız. Körüşkence.